Lo mfama asakhasayo wenza elishishini iminyaka 8. Uthi elishishini lidinga imali eninzi ukuze lihlume. Transporting the birds would be just a major issue. As you would know, some of us are still upcoming. You have to hire a bakkie. You don't have live crates. You have to hire crates. You need additional manpower to bring in those, to offload and all of that. Uthi kubiza phakathi kwe-R8 ne-R10 ukuxhela iinkukhu xa uxhela kwimizi yorhwebo. Ukusebenzisa eliziko litsha lokuxhela kuncedisa ukwehlisa iindleko. Through this abattoir, which is based not too far from where we actually grow our own chickens, hardly 5 minutes walk. It makes our lives very easy. Our business are able to run in a very sufficient way. Eliziko lixhela iinkukhu ezili-1,000 ngosuku, kodwa amafama kufuneka wona aqinisekise ukuba iinkukhu zondlekile. Kusekwakho neendleko zokuhlawula abahloli bezempilo ukuqinisekisa imveliso esemgangathweni. La mafama athi imali abayilondolozileyo iyabanceda ukuba babone ingeniso kwaye badale namathuba emisebenzi. Customers have different requirements. Some wanted cut, some wanted whole package, that sort of thing. So we are able to meet our customers' demands and much quicker because now we don't have to go outside and pay other abattoir fees and whatnot. Isixeko saseRhawutini sithi sele ingamafama 8 asele sebenzisa ezinkonzo. We currently have about 15 poultry farmers, but they are on various levels. Others, they have not yet started their production, but up to so far, 8 are in full production. They have layer production and broiler production as well. Xa sele imfuno iphezulu, ukufuya nokuxhela iinkukhu lishishini elikhulu kakhulu.